Kan mi le sa ṭhenkhat thinlung ah hin tui MJ hnu ah hin kan nunphung hi kan hloh deuh zikzik maw timi ruahnak hi a rong lut i a san cu thlah dah awknak le a phur nawn lo vek le maw beidong vek maw thluk awk vek zikzik hi a rong suak i asinain cumi pawl kha ka von thazaang ka von pek duhmi cu khakha kan mizia a si lo. I Falam mi le sa kha khavek thinlung pu kan si lo rere. E, Pathian in ziaha harsatnak khavek in pek a san cu kan quality a pholan duh ruang a si. Tun khal MJ kan thei kan lam i kan lam man a tawp man hlan ah hi hnawm hne te te rong zam le i a himi khal hi Pathian i remruah a si. A san cu kan quality in pholan sak duh ruangah buainak in ron pe le a si. Curuangah tuini ka rel duh mi cu unau cu kan fate cu thusim an lun lo caan ah kan zilh phot kan thinsau tein kan hngak i a ngah lo caan le kan pa in nikhat ni ni ahcun in thawi si. Curuangah vei hnih khat tla cu kan va thawi le tla cu a ṭul men. Amah lawngte pa khaipa dinhmun dingin tun hi duhdawtnak thawn kan zoh rero lai i himi caan kha a si lo lam kan thinsaunak kha kan conak ah kan mi le sa hin an rak hmu a bang i a si lo. Kan thinsaunak hi kan pitlinnak sawn le pa kan sinak ruang thinsau kan si hri lai. A cu kan ti ahcun pa khal in kan thawi ve ding. Mah lawngte cucu kan duhmi si lo. Mah lawngte kan thinsaunak hi kan ca lonak ah kan mi le sa pawl khan rak ruat hrimhrim hlah timi khal kha ka ron sawm bet duh. Falam mi le sa si hi Falam miphun si hi a nuam ngaingai. A san cu kan lungrual i kan mawi si. Kan min khal a mawi. Cun Lainpar i rel siaw le au ciamco tla kan um lo i lungawi tlak ka ti nasa i curuangah himi kan mi sia te kan kengkaw ding mah lawngte tui kan tha kan thla deuh vek pang maw timi kha ka von remind le dui tha thla lo kan thinlung sungah aw Falam mi le sa cu mi rinum kan si Chin miphun kan si i mi rinum kan si i unau hrangah nun tiang i thap theitu mi rinum lungrualnak ṭanrualnak a duhtu miphun kan si i curuangah tui ṭum ah hin ṭhenṭheknak zong i a cang rerotu pawl kan thianfainak ding ah hin kan neih le siah kan thlacamnak kan awkam pawl thawn kan ṭangrual sal ding i kan ram kan thianfai ding i mawihnai takin kan Falampi kan cei ding i kan peng cumi ah Lairawn i umtu kan mi le sa pawl khal theitawp in an suai tun khal ṭamahali sin tam tak kan so i tun khal an so lai ding. Tui rei lo ti ah training kan ṭhe ding i Siallum training ground ah Lairawn ah training ground ṭha tak kan nei i nasa tein training kai rero lai si. Cumi ṭhe khal le kan Falam Falam thianfainak ah kan so lai ding. Thiam ralṭhat le raldo thiam lutuk ruangah Rom pawl in ral an neh a si lo i an beidon dah lo ruangah ral khan an ṭih sawn ti kha a si. Ziang tik hmanh ah kan beidong lo ding. Kan hmai i ummi inn dawn khamtu paohpaoh cu kan nor kan nor ding i tidai vekin kan nem men na a ṭul ahcun tidai in tlang le lungpi hmanh a kap bal thluh vekin tidai vekin kan nem hri i a tik cu caan le khon kan hmai ummi lungto siseh tlang siseh nuam te ten kan kher ding i kan nor thluh ko ding ti kha. Hina hin Salai Jackson Lian kan rak sawm ta hrih ding. Lungawi CCRFC Australia in tu vekin caan ṭha hmang thei dingin nan sawm i ka lungawi. Culen ka lungawi hleice i kan Laimi in kan upatmi cu rinumnak si. Tui kan hruaitu Australia lam i si fan rak hawlsaktu pawl hi ka lo upat zet i ziangtik lai caan khal ah tha thlah lo rori in in fehpi i himi ah hin ka lungawi ngaingai ti kha himi CNO Finance lam i secretary dinhmun in ka van sim bet duh i rinumnak kan timi cu nupa vek a si le pahnih kan um lai caan i rinum kha rinum a si lo i kan um lo le kan thei awk lo caan khal i kanmah te kan um khal i rinum tak hi kekar hi rinumnak dik tak ti khi a si i kan hi lam grong lam in zianghman kan cu kha man lo caan le kan ziang kan biakawk man lo caan khal ah tha thla lo ro rin tui vek i fan in rak race rak re reraunak par ah hin kan lungawi ngaingai i cun cucu kan miphun lungput a si ti tla in ka ruat i Laimi diktak lungput cu rinumnak kan ti vapual kan uar em em i cucu kan mizia kan ti mai kai cu kan mizia hi a si. Cumi dot ah lungrualnak ṭanrual cu cahnak timi hi kan Falam in kan rak hmang rei thlang i hlanlai tlaisun san ihsin kan ti kai cu. Himi lungrualnak ṭanrual cu cahnak timi a hmangtu Falam mi le sa pawl hin Pathian in thluasuahnak ka ti mai cu khalai ahcun khuanu kan von ti kei. Khuanu in kan hrang in rak pekmi thufim a si. Tuiṭum i kan MJ ah hin mak tak mai in Pathian in in pekmi thufim thluasuahnak in pek ka ti duh i a san cu kan lungrual lut MJ ah khan kan thok ah khan dollar ting nga an hon ti i kan cem zat von rel sela a bin ziat chim awk kha kan cem bet a si. Asinain minung lam in kan von ruah si le tlin lo law law ding i kan ruah mi si. A thok ah hi zat kan cem ding ti rel sela kan do lo mei kung kan ti ding. Asinain kan lungrualnak a rong lang i Pathian in in rak pekmi ṭanrual cu cahnak a timi kha kan thisen ah a rak um i zohhmanh phatsan lo tein kan feh i nehnak kan co. Vanzam in ziang ti khop in a ron phom nain kan lungrualnak kha in sawi hning ban lo a si. Lei cu a hning men ding. Kan innpi le kan Falam tlangpi a hnin dumdo men ding nan kan lungrualnak kha a khai an ni vanzam i bom ti vekin a ron phom ban lo. A ron ti cang ban lo i cucu kan thisen i a luangmi kan Falam mi le sa pawl i kan danglamnak le Pathian in thluasuahmi in thutiammi a si. Curuangah tuiṭum khal ah ka von lo ka von sawm bet duh i kan mi le sa ṭhenkhat thinlung ah hin tui MJ hnu ah hin kan nunphung hi kan hloh deuh zikzik maw timi ruahnak hi a rong lut i a san cu thlah dah awknak le a phur nawn lo vek le maw beidong vek maw thluk awk vek zikzik hi a rong suak i asinain cumi pawl kha ka von thazaang ka von pek duhmi cu khakha kan mizia a si lo. I Falam mi le sa kha khavek thinlung pu kan si lo rere. E, Pathian in ziaha harsatnak khavek in pek a san cu kan quality a pholan duh ruang a si. Tun khal MJ kan thei kan lam i kan lam man a tawp man hlan ah hi hnawm hne te te rong zam le i a himi khal hi Pathian i remruah a si. A san cu kan quality in pholan sak duh ruangah buainak in ron pe le a si. Curuangah tuini ka rel duh mi cu unau cu kan fate cu thusim an lun lo caan ah kan zilh phot kan thinsau tein kan hngak i a ngah lo caan le kan pa in nikhat ni ni ahcun in thawi si. Curuangah voi hnih khat tla cu kan va thawi le tla cu a ṭul men. Amah lawngte pa khai pa dinhmun dingin tun hi duhdawtnak thawn kan zoh rero lai i himi caan kha a si lo lam kan thinsaunak kha kan conak ah kan mi le sa hin an rak hmu a bang i a si lo. Kan thinsaunak hi kan pitlinnak sawn le pa kan sinak ruang thinsau kan si hri lai. A cu kan ti ahcun pa khal in kan thawi ve ding. Mah lawngte cucu kan duhmi si lo. Mah lawngte kan thinsaunak hi kan ca lonak ah kan mi le sa pawl khan rak ruat hrimhrim hlah timi khal kha ka ron sawm bet duh. I Tuna khal hin kan miphun ramleng lam i umtu pawl i hnen i ka cah duhmi cu kan beidong lo kung u, kan khualpi nan si. Ka rel ringring ṭheo i kan dung khal ah voikhat cu ka rel zo men ning. Ka pa hi zu in mi si i mai pa le mualpho vek cu sinan kei cu zu hi sual ah tla ka hmu lem lo i ka rel ṭheo men i kan capo a rel lo ṭheo men i ka pa thawn tla in a von it that i a hngawt men hmanh hi kan chang kan hnangam pi. A um lo i a khual tlawn i kan thla ṭem zia maw asina rong tlung i ziang thei lo i a rak it that i a ka pai hngawk hmanh kha kan hnangam pi. Nan um hi kan hnangam pi ram chung hin mi tampi hin kan lo hnangampi. Cu ruangah a lo hnangampi tu nan fate pawl nanmah lo lo rinsan i hmai tawng i a feh rero tu kan ralkap pawl kha kan dungtun a ngah lo. Dungtun na si ahcun khami cu Falam mi le sa te kan si ngai kei maw ti kha kan question awk ding kha ka lo challenge tu mi si. Cu ruangah tuiṭum ah kan tuah le ṭul, kan ṭan a ṭul, kan beidong lo ding. Finance lam kan kai i cun kan pawlkom hi ṭawngkam thiam lutuk le hiti mi thinlung ne i ṭawng thiam tuk tla kan tam lo i Israel pawl independent an khelh lai i Golda Meir kha a ropi hmasa i ni cu Israel khan dollar million nga maw kiangkap kan hei ding an ti lai khan campaign a van tuah i fund a van raise ngaingai cu ani cu dollar million 30 lai nga an ti. A cumi quality cu kan va ban lo nasa ding nan sian o lam pawl in amah lawngte nanmah ramleng i um pawl kha tui ka ti vekin kan lo hnangampi nanmah i zarah kan ralṭha em em i ram sungah khal cun nannih khal ram sung i um pawl ram hnuai um pawl zarah tuiṭum tla cu voikhat ah ka rel zo. Falam mi le sa si hi Falam miphun si hi a nuam ngaingai. A san cu kan lungrual i kan mawi si kan min khal a mawi. Cun lainpar i rel siaw le au ciamco tla kan um lo i lungawi tlak ka ti nasa i curuangah himi kan mi sia te kan kengkaw ding mah lawngte tui kan tha kan thlah deuh vek pang maw timi kha ka von remind le dui tha thlah lo. An line simpi sal maw a len pa? Aw kan mei ron mit pang i cuna si nak thei thiam Oh la. eh eh si Pe si nga si. maw? Okay okay sal oh van pe sal mai oh. Okay. Ka nu hmua lak law hlui nan ka ron pe tho tho ding pakhat te ka van sim duh sal cu Rom pawl kha ral an nehnak san cu an beidong dah lo. An neh lo kha len do le tho tho cumi kha tui Carthage ti vek khimi barbarian an ti pawl in an ninnak bik a sung an pinak san cu an beidong thei lo kha si Rom pawl. Curuangah tui tumi kan Falam i kan nehnak khal kha tui kan ralkap pawl khi kan buci pawl Falam ah tla kan vong tong i kan va kawm i au ka pe sal ni lu si nga maw? Nga Oh, ring okay. ring nga ring ring pe oh. In ak thei thiam la ti ka umnak hi lai mei mit ching ching chu na ho kho zang fat ten ram dang vek a si lo hi tok chu hi a regular lo na sai thong G1 an kai mi pa ta chu thu ka van sut kual kual e chumi a rel mi chu Falam kha ya so a tawpnak in tlan ti silen ai nan nan beidong chuang lo ding pi nan ni chu nan ra re ro thau thau ding khami lo do re ro kha e kan beidonnak bik a si kan tlannak san bik a si ti kha si. Cu ruangah tun ummi kan ramleng khal se ramsung khal se kan zaten beidong ci kan si lo beidong miphun tla kan si lo i phatsano hmang hrinhnam khal kan si lo i cun mawhthlu kawk rero ding khal kan si lo i mawhthlu kawk rero mi le sa Falam mi le sa khal kan si lo i cu ruangah mah le umnak ciar ah vapual thinlung pu in rin um tein voikhat forhfialnak tong i phur ciamco i hi tawk sian o lam i tong ka thei nawn lo i phurnak vong dai vivo si lo in kan thinlung sungah aw Falam mi le sa cu mi rin um kan si Chin miphun kan si i mi rin um kan si i unau hrangah nun tiang i a thap theitu mi rin um lungrualnak ṭanrualnak a duhtu miphun kan si i curuangah tui ṭum ah hin ṭhenṭheknak zong i a cang rerotu pawl kan thianfainak ding ah hin kan neih le siah kan thlacamnak kan awkam pawl thawn kan ṭangrual sal ding i kan ram kan thianfai ding i mawihnai takin kan Falampi kan cei ding i kan peng cumi ah Lairawn i umtu kan mi le sa pawl khal theitawp in an suai tun khal ṭamahali sin tam tak kan so i tun khal an so lai ding. Tui rei lo ti ah training kan ṭhe ding i Siallum training ground ah Lairawn ah training ground ṭha tak kan nei i nasa tein training kai rero lai si cumi ṭhe khal le kan Falam Falam thianfainak ah kan so lai ding i cumi ah kan kekarnak ding piang ah kan ṭul hei mi cu sumpai a si lolo se ah ground ah sum hawl thei in kan cangvai thei lo. Ramleng kan lo ring hrih kan pitling vivo ding kan mah tein kan tung kan to delo sal ding cumi hlan sung kan miphun a duhdawttu kan lo rinsan mi in phatsan dah lo ding i kan lo rua pawl nan zaten theitawm in ron suai hman ron lak sak vivo a ṭul timi kha tuizan ah ka ron forhfial duh i thiam ralṭhat le raldo thiam lutuk ruangah Rom pawl in ral an neh a si lo i an beidon dah lo ruangah ral khan an ṭih sawn ti kha a si. Ziang tik hmanh ah kan beidong lo ding. Kan hmai i ummi in dawn khamtu paohpaoh cu kan nor kan nor ding i tidai vekin kan nem men na a ṭul ahcun tidai in tlang le lungpi hmanh a kap bal thluh vekin tidai vekin kan nem hrih i A tikcu caan le khon kan hmai ummi lungto siseh, tlang siseh, nuamte tein kan kher ding i kan nor thluh ko ding ti kha tuizan tui sun i ka ron rel duhmi si ka lungawi.